Penap ke Arkoi 5 arni 2025 aningkan Rongker lo. Karbi atum Rongker keklem labangso aprogram labang mesen. Rongker puke neli chinipik lapu kali, seta neli kachinidun anke, neli po ta nangli ke, ne kethan tekang ateng ke, lake non la ningkan kimi jutjetik, labangso ningkan jutjetik ta rong angbong thang akaheno kavedetji aphan, hi-i soitan ajakong nangkelutledetji aphan si la Rongker ke ilitum katalon, keklem, katalon chot kali ke keklem, ilitum hi-i kephlung puta dolo. Lasi laso a-Rongker ke Karbi kedo-an, Honghari tame, Christian tame, akaprek adhormo, aniyom, anem ke-endun atum anta labang ke mesen lapen la keklem hur nangji pusi neli matha. Athema rong angbong hi-i soitan ajakong dolote lake ilitum akaheno si cheplangpo, la akaheno pavedet nangji. Bemar ajar pavedet nangji, keso ke-un-e, kithi kejang pavedet nangji. Lapen ke kheti ke kachoklem kadokave ilitum mesen nangji pu aphansi lake klem. Lasi labangso a-Rongker arni ilitum katalon peme thekji aphan penap Hemphu Arnam aphan ilitum kadokave ta choningri hur lonang. Lapen Hemphu Arnam le nangperapdun nang. Lapen ke Hemphu Arnam ajakong pen ilitum hi-i soitan aphan kephlung, la ebang kereng lapu ingtan chot lapu kali, ining arlo penta soitan akam kapedodedet, kapamathathedetji, kapeklem longledetji, bidi langno, bidi langno kapeklemkledetji aphan le ilitum kadokave ta matha hur lonang, bor-i hur lonang bangso aningkan. Lasi labangso a-Rongker arni apotsi kadokave Karbi kedo-an atum aphan neli ning kangsam pen nanglitum aphan la Rongker talon peme theklonang pusi nelitum APHLC pen ning kehang, ning kangsam nangchepaklangdunlo.